Tin ceng aryo nino dwe acel me dwe me apar amito mere miyo lok me gwokke aye tutwalle bot luwer pien gin ma an anongo ma awinyo ma kigona cim iye pe ber tutwal jami mukene pe myero waling iye alinga. Weko dano mukene poto i peko nono tye ngat mo latin acholi ma tye ka goyo cim ki luwer kun loko ni en emito tero luwer woko tye ka bwolo luwer enoni ni en Richard Todwong cito i inbox ma megi. Loko kwedi pe onongo angeyo ba lawer madit oringo bota ogona cim ni konya konya ki namba pa to dwong ka itye kwede awaci pingo tye ngat mo ogona cim ni en Richard to dwong nambane en eni ba. Namba cim pa ngat en eni ma atemo goyone onongo pe ogamo nambane en eni ni en Richard Todwong imito tere woko acu madit mada nyo myero oyub pacipot awaco gire awaca ni dong lukwor tye ka loko lok mapol yub pacipot calo ni ape ki ID wamito express abit aryo dong bor cwal cente itim kuman kuman kuman. Ci muloko kweda ci awacci miya namba pa nyeri agoyo cim i nyeri pe ogamo cim ci obedo ca ma ogamo cim dong mugamo cim atricking en ba awaco nyinga bene matir nying gopa wek awiny ca ma dong amito ero dong penye dong ma atir ongweco ki lain co luwer gwokke tye ka waco ni en aye etero twon gweno co nyeri enoni tye ka waco ni en aye tye ka tero pato lover boy. Woko tye ka waco ni young man pe ngeyo kit oo kwede pien pe enongo ngec kome ki embassy meno gin ma owaco ki lawer ma kilwongo ni king dante boy wek aket ngo ma king dante boy owaco co wagwokke wunu calls mogo ma inongo atata kadi bed ni kiniang ni luwer dong ka giloko lok ka show gin gimito oyot adada nyo ka giloko lok ka cito woko gibitimo gin moni ma mitte nio cente moni manok moni ma ngat eni tye ka mito ni ka itiyo kwede obikonyi. Bikonyi matek adada co lukwor tye ka tic ki diro mo keken teknik mo keken wek ginong cente latin acholi ba lakwor ni latin acholi namba cimme en eno ka ngat angeyo ngat eni ocikke obipoto i peko madit marac obipoto i peko madit mada en lokke eno. En pe niang bat ka calo pii otwang bene Gin, gi, en, en aye tero, and then en itye ki ot myel bene nwoya, itye ki ot myel ma mege bene gine i UK ka ca. So, an omyero abed mere laworo keken, gin ma gin mito eno, so an omyero ayub passport o, an wek an passport a pe, wek an ID kono, an wek, openye ni pas, awek passport a pe, awek passport pe, ci dong en, en wek myero an dong ngo, acwal ID card ma mega bote ditele. Calo wek an bene an ID na orwenye so an pe atye ka yenyo yo me yubo ID na ma ID na wek oyube maber romo tero 2 weeks ineno wek ci wek 2 weeks nongo tye late an dong kong gin ma tye en romo konya yubo ID express so an dong ka acwal ngo acwal kong detail dong ineno wek an gire ayabo coyo ne ka ma aa ki iye ngo gini weng acwalo i co dong gin mo dong odong dong odong gine keken odong Odong dong calle keken omiyo aye ayub acwal ico dong cal me passport dong. An acito anongo nyer mo ma tiyo i nira kany apenyo co jal ID express yubbe jal ma meno myero an adi cinga ngo gini weng ci co wai aromo diyo cinga kenyo kede ci gicwalo giyubo ki Kampala kuca ki bote kenyo. Ci nyer mo edi kuca jal kite co identity nyer eni ba jo iromo bedo lakwo ne we. Nyer wai gini ni mono mung pa NRM ne An omyero an omyero ngo pa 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 gini lok ata pe awaco dano ata pien like ka an awaco weko nongo ca okene nongo pe obedo ber mita weni jami lok mung ka imito cito woko pe iwaco lokke dano nia abedo neno lok anyeri mot mot ki dyewor-ni weng alwor awaci eni romo bedo to dwong to dwong ko ci dong awaci ka piny oru kede agoyo cim boti dok agam namba cim ato dwong ki boti kome alok ki to dwong kong ka anyeri to dwong ada Aya, onongo ocito odownloading ne calo TikTok mo ma to dwongi obedo ka myelo ne. TikTok mo ma macalo tuku tuku mo game mo obedo tye ka mo ne calo to dwong bene obedo iye i kin otuku eni. So to dwong tye ka myel ki koti. Odownloading gin eni okete i status-e. Aya. Cal pa to dwong ma to dwong ocung acunga ki gine ki tim mogo mere me ngo ocung kwede en waco mono cal eni cal me DP gin me ngo kenyo ma megi so i nge wang ca aryo aneno dok oketo cal pa dako moni ki latin moni dok gine status ma mege ineno nger eni nger eni ma tuko time kuman-ni to dwong ada ci ene pe oye wiya wek ago ni cim mo ineno Dong nongo target me kwone tye i kwalo luwer. Pien ka iwinyo waco ni pe ingeyo kit a young man ocito kwede en ecwalo tong gweno twon gweno dok wacci bene ni icwalo icwalo nga gin pato eh. Ni ya ni en otero pato woko. Eh, so wanyuto ni nongo okwalo dong mogo bedo dong luwer mapol en pud tye ka medde kwede so omyero luwer dong gubed ma gigwokke aye dong. Ya ni man ocungo wiya ba ya. Luwer aye omyero gubed ma gigwokke en lakwo dong. So Man aye ka lape. abed Ka na abed ngat akoma myel wek kun acwalo me Yes, ciling ne cano icwalo wa lwak. cene. Ka dong icwalo cene ni dong ngo? Dong neko cimo. Dong pe binongo i yamo. Na nongo kuno. Mm. An dong ma atemo kubbe kwede pe ogamo cim ci ogoyo cim odwoko ira. Winy lok ma oloko. Yes. Co ni ni. Maber. Pwoyo do. Apwoyo. Ya, atye lok ki Twadun. Hello, in ngani? Itye lok ki Willy. Willy ki kwene? I gudo do. Willy nyi wa inga? Ah, Odong Willy. Eh, no gimo? Ya, no gimo do. Mm. Ah, ne acwal cene moni, lawota moni kilwongo ni Dante. Loka passport moni ni watye ki plan moni me cwalo gimito cwale woko. Celle pe aneno, ka anen kong gine kany myero kiyub ID me express but ke kur kong an ago cim adwokowu. Ok dong in itye Gulu? Ape i Gulu atye Kampala. But nyingi anga ni ko? Hello? Awaci nyingi in anga? So mere atye medo lapeny dong oniango ci oringo dong. Wabedo ma wagwokke tutwal luwer ducu pien dano bino i yo ma kite eno ni gitye ki miti me cwalo wi shows i lobo ma woko en ni ngab cwalo cente mo i agikine dong pe ni romo recovering so wabed ma wagwokke matek adada ki jo ma kit man gitye pol i kin piny.